Alas 5 sang aga mga kakulot naman na diri ano ang lugar. Jay. Amo na diri mga kakulot to ang sa una nga ano nga ginaano namon ginahulagan mga mini kitchen namon diri naab-ab gina sang tubig isang pagbagyo diri ang mga lubi ng kalatumba tapos daw ko ang mga buho na nato sila may mga duyan pa kami na diri sa una tapos may mga kamunsel pa diri subong wala na gid pinamat-amat pa lang pabalik dako nakaon sang ano sang bagyo diri sa mo tong balay tapos sa mo tong ano ang bar coffee shop diri ang ano guys mga kakulot diri ang ano ang lugar sa San Joaquin Bukaya sa private resort ni ano ni father-in-law ko na where do you wanna go? Ma? Langit lang stay there mabakuda bakuda My offenses truly I know them. My sins always before me. Against you alone have I sinned. What is evil in your sight I have done. That you may be justified when you give sentence, and be without reproach when you judge. O see, in guilt I was born, a sinner was I conceived. Indeed, to love truth in the heart, then in the secret of my heart teach me wisdom. O purify me, then I shall be clean. O wash me, I shall be whiter than snow. Make me hear rejoicing and gladness, that the bones you have crushed may revive. From my sins turn away your face, and blot out all my guilt. A pure heart create for me, O God. Put a steadfast spirit within me. Do not cast me away from your presence, nor deprive me of your Holy Spirit. Give me again the joy of your help, with the spirit of prophets that I may teach transgressors your ways, and sinners may return to me. ha wala to wala pa mga kakulot ng ano ang lugar ni ano ni father-in-law ko para yun na ano talapuson pa ini mo para to sa dito libot gid tapos dari mo pa rin mga ganpang sarahe nga mga kahoy badla pala di abi mga kakulot basta pa natin mga kakulot basta pa nato sa ano sa atop na dira amo na ding ano ang alagyan na so una mga kakulot ano ang salubina amo pa na ang area ni ugangan ni father-in-law para sa sagwa atong lubi amo pa na to ganun kay gingko sa gobyerno basta pa na to dito sa punta sa pader ng ano sa may mga pader ng kawayan dira pa na da sa una dira nan dira dito pa na to amo pa na ang ano ang area ya masubong kay buhinan amo na lang ni bilin tapos amo ni napunta pa na to dito pa na iya pa na to palibot kina diri mga kakulot so na diri kami alagyan din naman sa una na yawan ka gid libot mga kakulot isa maglagsanay ka mo yawan ka mo libot na diri tapos pag diri wala man gawag kay masimusan sa mga kahoy kay
Damo din pasarahin ng ugangan. Na sa una ano, lagyan gina diri. Amo na din amon nga ano, nga gina lulutuan dira. Subong hindi na. Ha. Pagdamo di mga butong mga kakulot kung gusto nyo. Kung gusto ka mo dali paayaw ka mo dali inom sa butong. Amen. Pagkatapos PM na kamo sa isang nga video na mga kakulot. Almighty ever-living God, whom taught by the Holy Spirit, we dare to call. PM na kamo sa mga sining video no kung gusto nyo nga mag upod sa pamilya nyo o mga friends nyo. Pwede ka mo diri ka ka rent. Bisan mag-overnight pwede gid may kwarto man diri. Ang dalaloon nyo na lang bedsheet ang dalaloon nyo na lang mga kakulot no. Pagkaon na gilang kay may libre na dali nga mga utensils, ulunan, foam, habol. Ano na lang gid dalaloon yung mga kakulot ang ini. Pagkaon na gilang kaga dira pwede na matinluan. Anytime pwede na matinluan kay para at least kung may mag-rent dire pwede dira maka-jam-jam tapos diri mapaobra sa duwa ka kubo-kubo. Tapos sa gilid to mapaobra man to kubo. Dira pwede ginada malimpyuhan anytime para kung may jamming or kapi-kapi dira pwede gid. Tapos diri pang kalbuhon pa na dira ang mga kahoy kag patindugan sa sang kubo-kubo. Mga kakulot shoutout sa tanan. Good morning amo ini ang aton nga lugar no diri sa Bukaya, San Joaquin. Sa maghaling ka sa Banwasang San Joaquin, ang pagkatapos ng Taytay nga laba, ang babaw dalom nga Taytay, ara kami sa wala. May dalan nga pasulod papanaog. Dire nga amon nga area no. Sa Barangay Bukaya, San Joaquin. PM lang kamo sa sining video. Shoutout sa tanan. Keep safe everyone. Good vibes. Ilonggo si Kulot Vlogs. Salamat. Morning. Mga kakulot pwede man diregli dira pwede na dira mga palagaw-lagaw kung aga. Ang pagbugtaw nyo pwede ka mo kalakat-takat pa to. Damo na talanawon. Tapos ari diri ang dike nila. Sa babaw sa dike na mga kakulot pagtindog mo na dira pwede makita mo na ang Taytay dito ang Taytay makanto kita da subong dito. Tanawon ta. Let's go Jay. Let's go. Makanto kita sa dike subong mga kakulot no. Diri mga kakulot kay may privacy gid bala ang lugar kag wala sang hindi medyo sabad kay kamulang gid pwede gid diri ka rent kung may mga meeting kamo, birthday party or reunion pwede gid kamo diri ka ka PM sa amon sini nga video no. Pwede gid kamo namon mapatigayon diri sa sa private resort ni father-in-law ko. Tapos kung aga ang mga amo sini nga nga gagmay wala kami kahingabot sang mga nagpalawod. Kada aga may mga gaabot diri nga mga gagmay nga mga boat amo na balsa. Tapos may mga isda sila nga dala. Yung isa gabakal kami. Sa una gabakal kami diri sa mga isda. May mga dagko sa una nga parking nga mga barko, gagmay. Dagko. Gabakal kami tagay binalding isda. Ari ginaano nila. Kayon nila na mga kakulot kay masiguba siguro. Makanto kami subong sa sa dike.
matanaw kami dito, masaka kami dito. May pang ido kay ano. Kaya ito na siya, naunahan yun na kami. So, ay, tapos mo ko ba? Naras ako mga kakulot to. Ayaw pa siya kaya una pa sa amon. Let's go. Halagan sa Yes. Nami gina diri mga kakulot no. Para na ang amo sila nga ano nga bukid. Pwede ka mo diri kanto ka mga kakulot makalagaw-lagaw na. Anything, anywhere there. Wiwi ng dablaw. Na wiwi lang salap. Oink, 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 oink. Oink, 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 oink. Oink. I'm not upload I'm no way you're shy. You're big boy now. Ano yun? Slippers na. Ay, may ano da, may sharp na da. Ara mga kakulot no. Ara ano may pambot ina, madungka naman na ina, dugay-dugay. At ano mi ara ang kita ano kanina wala ako abi ka bugtaw kay actually mga sa 5:30 5 or 6 gadungka sila nga daan dira sa sagwa. Gadungka sila. Isa may mga lukos nga dagko. Pwede gid ka bakal. Ay first come first serve abi ang mga ano ang magakakuha makabakal sa ano sa mga isda sa pambot no. Na ara mga kakulot no. Ara na daang taytay. Pakita pa sa inyo dugay-dugay. Ano kami na yan, Day. Ano kami try kami kung kaya naman sa kaon nyo. Kaya dula dalagyan. Pero careful Jaya. Pupo nga, ano kami. Nanginala kami kay Dari Jaya. Dari Dari, try ito Dari. Sige, try be. Saka be. Go, go, go. Try to ano. Na. Okay. Good. Nice. Mga kakulot. Nan. Muna na siya mga kakulot. Pwede ka mo di kakadto mga kakulot. Kada aga. Wait lang. Nan. Amo na itong aton no. Dito itong aton. Na. Tapos ari kami sa daig subong ato na to ang anong taytay harang taytay. Nan. Amo na siyang taytay mga kakulot. Kung halin ka mo sa Banwa dito ang Banwa. Kung halin ka mo sa Banwa dito, halin sa Iloilo, Banwa, sa San Joaquin. Diretsohon nyo na dire. May makita ka mo sini nga taytay nan. Na lira ang katapusan niya nga taytay mga kakulot no. Lira ang katapusan sang taytay. Dua ini ka alagyan, babaw kag dalom ang alagyan. Ari kami dito sa sa left side. Pag nakita niyo may vulcanizing dira, vulcanizing. Wait na baby. Pag may nakita mo nga vulcanizing dira sa katapusan ng taytay, sa left side sa wala, na dire na di pasulod ang amon mga kakulot. At dira pag agyo da lusot na dira may alagyan, pwede man madala ang salakyan. May parkingan man sa sulod mga kakulot no na pwede ka ka mga kakulot ano maka walking kada aga na amo na din amon nga ano nga careful Jaya nga obra na halungan mo lang nga hindi ka madagdag no. Good morning sa tanan, shout out sa tanan. Di ba? Pwede makamodali ka pamunat mga kakulot. Dali. Actually damo na di isda mga kakulot to. Kung isa dali may kapala munit man at dali. Pero kalabanan kapala wood gid kag mamunit. Pero may pambot man sila mga kakulot. Pwede arkilahan para lang makapamunit.
Naamo na sa mga taytay mga kakulot to. Yan. Na. Tapos ang tubig din namon mga kakulot ano no. Ay, Jojo sharp mo. Ang tubig din namon gali mga kakulot ang nawasa man diri gali no. Nawasa na din amon nga tubig. Wala gid kontratsimpo tinlo gali yung tubig naton. Ang mas nami lang diri kay kumagadto kamo diri. Kompleto na tanan, asasalin sa gamit pakadto sa tululugan. Ang dalalon nyo na lang mga kakulot ang pagkaon na lang or lulutuon. Amon lagi lang ina. Tapos ano pwede gid ka overnight. Amo lang sila. Be careful baby, feel off kada oo. Sufa to ano ba ang tuhayo? Matagdag siya dito taas da no. Paraong na taas. Pwede gid diri ka ano mga kakulot ka panginangin lagaw-lagaw kada aga. Nan, ari ginakayo pa nila ang dike padayon pa nga pagkayo. Na, dira mga kakulot to. Pwede man dira ka ano ka dire. Palin mo da kadto da. Pwede man dira ka pamulit mga kakulot. Kay lag-o to may mga isda na nagalumpat-lumpat to. Amo lang ginatawag nila nga suba-suba. Ara duwa ka bilog ang dalan no, babaw dalom. Babaw dalom isa sa ano na babaw dalom. Lapit lang na di mga kakulot no. Wala pa na dinamon gin ano, abigin gin ano gin may mga napatigayo naman kami diri nga ano no nga makalagaw-lagaw diri pero ano hindi pa tanto igta maka ano damos ang napakalto namon diri kay wala man abi tiyempo tapos talagsa sa Malacca lang kami kanto di. Pero kung hungdon ano 1 hour malang ang biyahe alin sa Iloilo pakanto diri sa ano sa San Joaquin sa amon nga area. Ari gina kayo pa din ano ang dalan. Na may pangkanding ikabalo sila magdiskarte kung paano makapanaog. Bulik ka mo dugay-dugay ha. Gadi ka mo pati si mama. Ampang na mo danay. Bye-bye. See? Kapainan na ka mo gatas niya? Wala pa. Sige, balik lang. Ari na kami sa ano, sa Taytay Dampi mga kakulot. May dog. Balik ta. No? Salat of dog. Oh. 1, 2, 3 oh. Opo. So 1, 2, 3 oh. Isa ka dalom. Bait na nila ka ron. Ay nakadim. Wait lang. No. Laman ka? Go back bila? Let's go back na yun. Mga kakulot amo na diri ang ano pwede ka na diri malagawan anytime bisan dito dira o man kanami isang ilan ang suba-suba mga kakulot to. Damo gina da isda. Sa ano sa taranta nga ano nga managpamunit dira mga amigo ta. Ano ang James Pacardo Men Ferdinand Tolentino Akax mga men Snake pwede ka mo diri ka no ka PM sa akon men ang swabe gina diri so na basta makabanding man kita mga maharot kita naton dira nga mga grupo mga maamigo basi makaluyan na makaano kita makasabay kita diri tanan. Tapos ano shout out sa ano sa Maharot young skaters sang Iyaka Metropolis sa amon nga mga tropa dira ang halong ang aton nga mga amigo nga ara sa barko subong nga mga seaman maayong lawas lang kag ano shout out sa Team Real Abnoy
sa akon nga mga friends nga YouTuber sa Team Real Abnoy sa tanang nga nagbulig sa akon. Pag kung di man ako subok, parte ka mo lang parte gid ka mo sa akon nga channel. Salamat sa inyong tanan. Salamat sa inyong lahat. Sorry, hindi pala kayo makaintindi ng Ilonggo. Parte kayo lahat ng yes. Team Real Abnoy, salamat sa inyo sa lahat ng tinulong nyo sa akin. Kung saan man ako makarating, hindi ko kayo makakalimutan. Salamat sa lahat. Pagkatapos shout out sa sa mga pinsan ko. Sa mga pinsan ko, pwede tayo rito, pwede kita dire mga kasin ko, mga pamilya ko, pwede kita dire makabalubanding sa sa San Joaquin, sa kay father-in-law ko. Tapos sa pamilya ko, sa friends ko, update nyo lang ako kung gusto nyo gin maka-try sang amon ding nga lugar, anytime pwede ginadari. PM nyo lang ako. Basta lang, ang Taytay lang, Dirao, ang Taytay. Halin sa Iloilo, paglabot mo daw sa Banwa sa San Joaquin, diretsyon, maladi, amo lang yung pinakalabang ang Taytay sa San Joaquin, mga kakulot. Tapos sa babaw dalom ang Taytay. Tapos ari kami sa left side, sa katapusan sa Taytay, may vulcanizing shop na dira. Sa dalom may papanaog, pawala, pasulod na dire nga amon mga kakulot, dire lang. Pagpamangkot mo ko din ang lugar ni Isidro Luces, dire na dire. Pwede man madala ang sarakyan pa baybay. Galing kami parkingan kami dito sa Sagwa. Bait pa mo. O go. Sando yo. Hindi na siya magpuli. Gusto niya magampang din. Ikaw, bakla mo di ka na kung magkakasino yun. Mag-wake up. Ate. Let's wake up na yun. Ayun na, Nicole. Uy, balik ka din. Oo. Careful Kabala mo mga kakulot isupunan pa nila ang dike pa kadto na to. Kay bati namon pinakadlahi mo na di airport. Airport. Pier? Pier ka mga dagko nga barko. Dagi. Balik na ta mga kakulot Pwede man kita diri kaagyo. May lagyan man diri sa dalom na pakadto to sa suba, sa sapa. Balik na kami sa amon nga nga area. Dari dampi do dagko ni mga bato, mga kaulot Dari dampi kami ginakayo mo. Ala mga kaulot pinabuluman tayo ako na gani yung back. Wait, I'm gonna check the video. Wait. Binabuluban tayo ako na gani mga kaulot. Okay, pakilo ko na That rock belongs night. They follow to me. You're in your gym? My gym. Guwapo ba? My gym. Dami sa mga kakulot to. Si Kinoy to. Si Kinoy. Dami yung mga kakulot sa ang bukid. Pwede ginadala maka mga kakulot to. Bukid. Sa manong Kinoy bugtaw na. Mga kakulot na mga dara damudamo dara ang mga pamalay kag pwede ginadala lagaw kada aga mga kakulot pwede ka mo dala kalagaw
Yan. Dami na. Pag pwede ka mo kapamunit sa daga. Yan. Sige na. Mao tanay. Gabi pa sa nila. Ha? Gabi pa sa nila. Nangisa? Basa-basa ng bong? Hindi ang ano, nabugtaw siya. Oo. Kayo eh. Nakagama ko pa. Gabi ang nakabutang mo. Mga kakulot no. Shoutout ano noy. Morning nga pala sila noy. Good morning lang dagat sa mga viewers. Shoutout pa noy. Shoutout pa sa pamilya kay mama mo noy. Shout out lang yung sa mga pamilya ko kag sa mga taga Tabuk Subaan. Sa inyo pa lugar noy. Sa ano noy? Sa Kag ang sa Mina da shout out lang dagat sa mga tropa. mga trupa da. Sa Mina Pututan. Sa Mina Pututan na. Nice one. Mga kakulot no. Si Manong Namon Kinoy isa ini siya nga maging parte sang sang Ilonggo Sikulot Vlogs kaya nakita ko may potential ini nga bata no. Sa liwat PM nyo lang kami sa ini nga video kung gusto nyo nga mag excursion sa ini nga lugar diri sa amon nga lugar diri sa private resort ni father-in-law. Ilonggo Sikulot Vlogs, good vibes. Kung bago ka pa lang sa amon nga channel, please subscribe, comment and share. Please like sa amon mga videos. Salamat sa tanan nga nagasuporta sa Ilonggo Sikulot Vlogs. Salamat sa inyo tanan guys, family, friends. Always take care everyone. God bless and sa maayong lawas lang padayon kita para sa ikaayos ng tanan. See you guys. See you mga kakulot. Love you all. Layo ako Amo nagaling mga kakulot, amo nagaling amon nga nung service dire. Layo ako. Amo nang amon service dire mga kakulot to. Layo Ibigay amo na sakyan amon pakadto sa sa Layo ka. panguwa sa sang isda. Gaubras labi mga kulot sa sang dike. Amo na nga sa subong. Shoutout sa driver talaga lang. Shoutout sa driver. Kamunin na service nila sa pagpagdala ng Lilo. Hindi ka na mga aman. At siguro nga mula service mo, lagan mo guro do mga labot 4 hours guro. Alin sa Lilo pa to dire. Shoutout sa manong driver. Mga kapulot amo na yung ang tubig dire no. Are. Medyo taga dire nasta sa hawak. Sa paa, padto sa hawak. Hawak ko na asta mga kakulot. Pero kitaon dyan po ng ang tiil ko. Na amo na Pero aso na. Sa hawak ko na gani asta mga kakulot. Tinatinaw no? Tinatinaw ang tubig dito. Aso na sa hawak ko na Nami sa tubig subong. Nami di kay ito na tinaw gid. Tinaw ang dagat. Tinaw ang tubig diri sa San Joaquin.